Molo, wamkelekile. Apha ngasekunene sinoSteve, masithi nguLusizo lo ngasekunene, apha ngasekhohlo sinomalume wakhe. ULusizo lo usengxakini, usemgxobhozweni. Okokuqala, akanayo imali. Okwesibini, unetyala, utyala uZipho i-R3. Singayitsho ke into yoba uLusizo une-negative R3, imali anayo yi-negative R3. Umalume kaLusizo, wewu, uyamsizela. Uyayibona into yoba imali anayo uLusizo i-negative. Uyatsho ke lo umalume kaLusizo kuthiwa, eyi, he mntanam, uthi ndizozama ke ukususa ityala lakho ndikubeke noko kwindawo apha khona ungazuba nalo ityala. Ke uza kususa elina ixabiso eli-negative, elingu-negative 3. Ke kwenzeka ntoni xa sisusa u-negative 3 lo? Loo nto kumele isibuyise isiphindise ku-0, kuba ndithi xa unento ethile uphinde ususe kwaloo nto leyo, uzophinda ufike ku-0. Iyalandela ke into yoba xa unetyala mhlawumbi uphinde ulisuse kwa elo tyala, awuzuba nanto, uzophinda ube no-0 lo. Enye indlela esingayicinga ngayo into yokuzibuza uba umalume kaLusizo uzolisusa njani elinye ityala. Andithi siqala ku-negative 3, umalume wakhe andithi angamnika i-R3. Ke kuloo negative 3 uzokongeza i-R3, loo nto izobeka uLusizo kwindawo ka-0. Kuyacaca ke uba le nto isibhale ngentla nale sibhale ngasezantsi ziyafana.